Wel, croeso mawr iawn I chi ato ni ar gyfer un o ddosbarthiadau cynta cylch y gwartheg, sef yr Heffrod Du Cymreig sydd da ni yma. Ac yn gwmni fi yma Emily Jones o Benuwch. Bore da I ti, Emily. Chi'n iawn? Wy'n dda iawn. A ti the? Good, diolch. Ydw i'n braf bod yma yn y ffair iawn. Odi, mae'n lyflu fod nôl. A mae yna ddosbarth cryf iawn o'n blaen ni'r gwartheg Du Cymreig. A cyn I ni sôn am y gwartheg Du, mae rhaid I ni sôn am y gwartheg Burgorn. Bryd sy'n mor agos I dy galon di a'r teulu. Sonia am yr hyn sydd â chi ar y ffarm fyna yn Penuwch. Odi, wel, ni'n cadw'r short ones ni'n bod yn nhw nawr ers 2018. Bai fi bydd dad yn gweud, achos oedd e'n dead against cael rhywbeth pedigree, o fi sydd wedi cael y sei fel maen nhw'n gweud. So maen nhw adre co nawr, a maen nhw'n dawel ofnadw o dawel. A na pam ni wedi cadw nhw I fod yn onest I chi. Just mwyn cael rhywbeth dawel, mwyn I fi cael fod yn agos at y da wedyn. Chymod o'na, ni wedi cadw nhw nawr, mae ti 9 go nawr a ni wedi magu tawr o'n hynny, so a fe'n neis gweld beth sy'n dod lan. O'na, fel fi'n gweud, mae defed a gwarthig dyn ni adre, so a fe'n neis cael rhywbeth. Ac I chi'n gwerthu tipyn o ddefed yn yselu yr NSA ag ati yn ystod y flwyddyn yn deall y chifiot sydd â chi, dy fe? Odyn, I'r North Country chifiot sydd dyn ni adre, ni wedi bod yn gwerthu ma nawr, fi'n credu trydydd blwyddyn ni gwerthu ma'n bilth yn sel y hwrdod. Ond na, mae fe'n neis, chymod, awn ni ma yn y Royal Welsh yn dangos y defed fyd, so fi'n deall beth sy'n mynd mewn I cael yr anifeiliaid mewn barod yn dyfe. Yn union. Na. Ond nawr yn gwmni fi heddi ar gyfer dosbarth yr Heffrod Du Cymreig, bryd cynhenid, ein bryd cynhenid ni wrth gwrs, a'r Burgorn yn bryd cynhenid hefyd. Wyt ti'n gwybod felly, dwi ti Emily, pwysigrwydd y brydiau yma i'r diwydiant, yn dyfe? Mae fe'n neis, gweld nhw'n dod nôl, chymod. Mae fe yn braf ofnadw. A mae yna ddosbarth cryf iawn dyn ni fan hyn nawr yn does o Heffrod Du Cymreig. Maen nhw'n werth I weld ac I ni'n gweld yr un gyntaf fan hyn nawr. I ni'n gweld un cael ei bola wedi ei chosi. Air Du Bombay Sapphire. Mae hon yn dod i'r ffair ar ôl cael tipyn o lwyddiant eleni'n barod. Hon oedd yn gyntaf ni dosbarth yn ffair Lloegr ac yn is Bencampreg ar gyfer y brydiau cynhenid. Felly mae hon yn hyffer dda yn dwi. Odi. Safon dda diawl yn yr dosbarth yma. Fy'n onest, diolch chi, mae'n cerdded yn neis. Wedi cael ei throi allan yn wych fel mae'r gwartheg I gyd wrth gwrs. Odyn. Ni'n gweld I fyna'n arwen y llinell. Mae hwnna'n llawn cig yn dwi, ni'n gallu gweld wrthi. Mae'n ddyfnder da iddi fyd yn does. A mae werth I weld o'r y teg, ond... Na, mae safon ma. Mae'r beirniad wedi tynnu nhw fewn, dwi'n meddwl, Emily. Ac air Du Bombay Sapphire, dwi'n meddwl, sydd yn y safle cynta. Hon wrth gwrs fel wedes I gath lwyddiant mawr yn ffair Lloegr yn ennill I dosbarth yn fyny. Felly, dwi ddim yr heffer fwyaf, ond pam ti'n meddwl bod hon yn y safle cynta ar hyn o bryd? Fi'n credu, mae yn y safle, wel, in the main spot, achos mae na I gyd na gwych. Mae'n siarp, popeth yn y lle reit, fel mae fod. A mae'n sefyll mas na gywi. Ydy, yn union. A wedyn ni bod hi'n llawn cig hefyd. Mae'n sgwar yn dwi. I ni'n gweld hi'n cario'r cig na mlaen o'r cefn mlaen i'r ysgwydd. Mae yna ddyfnder iddi fyd yn does. Oes. Ond peder heffer arbennig fan hyn o flaen y beirniad. Ac Emily, am y tro bod ni'n aros am ganlyniad, a dwi'n I bethau fyna, diolch I ti am y tro. Na, dim problem. Unwaith fel ni wedi gwneud penderfyniad. Pendroni, yn dwi? Ydy. Mae fe'n gwaith yw'n ni. Can I just check up i'r rif yw'r un gwyrdd? Wel, croeso mawr iawn I chi nôl ato ni ar gyfer dosbarth yr Heffrod Du Cymreig a y beirniad Greg Willis o Sir Fynwy. Bron iawn yn barod I wneud I benderfyniad a dwi'n meddwl I bod yn hapus gyda'i benderfyniad Emily Jones o Benuwch sydd da fi ac Emily, pwy sydd wedi mynd â hi? Air Du Bombay Sapphire. Sydd wedi cael y gofr cyntaf. Pam hon? Beth ti'n meddwl sy'n ei hon I sefyll allan? Mae'n sefyll allan, mae popeth yn y lle reit, a'r cig na I gyd yn y lle mae fod. A mae'n,
Werth i weld chwarae teg. Odi. Yr ail wobr wedi mynd i Wynedd, wedi mynd i Mynach Gwenfair, yn drydydd wedyn oedd Will Brynglas, Will Davies o Chre Ponterwyd, ac yn bedwerydd oedd Emyr Wyn Jones o Rhyweidog. Felly dosbarth arbennig, 4 heffer werth i weld yn fyna, a braf i weld bod y gwartheg Dion Cymreig yn dal i tir o hyd, wrth gwrs, a'r diddordeb dal yn dyn nhw. Chos wyt ti wrth gwrs yn magu'r brydiau cynhenid, mae'n bwysig cadw nhw i fynd. Odi, mae'n bwysig, mae fe'n neis gweld y brydiau yma'n dod nôl. Mae mwy o'r rhain i gael yn y martes na beth oedd, blynydde nôl, a werth i gweld nhw. Ond dyna ni, IRD Bombay Sapphire wedi mynd ar dosbarth cynta heddi i'r Heffrod Dion Cymreig, a dechrau da i gystadlu'r ffairia.